My name is Chinadi Kedeze. You're watching AYTV. Subscribe to AYTV. Subscribe to the AYTV channel on YouTube and Facebook. Follow us on Twitter and Instagram at AY Comedian. Now everyone has a Peak. Peak Full Cream Milk and the new Peakfield Low in Cholesterol Milk. Na so. If your mama born you well, let me see your hands up. Huh? Na so. Na so. Hey, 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 hey. Pass, pass, pass. No be everybody their mama born well. Some people dey here, dem be born throway. All right. Ah, ah. See, this one na real Igbo. What's up? How you doing? Are you real Igbo? For you to answer, mean say you no be real Igbo. Well, ah, ah. Okay, Mute. Na you carry Igbo come? Oh, Gene, because area no carry Igbo. Okay, Mute, where for say Igbo? Oyibo, how are you? You dey fine? What you talking about? I dey fine. Ah, this one no be Oyibo. Ah, but that thing don slow down here. E get one time for Port Harcourt, dem dey colonize Oyibo fire. That thing no dey reign again. You see, like, upcoming Ramsey Nouah full the street. You fit say, when you look the boy finish, you fit say this boy just come from, like, Canada. Dem say no. Him papa na for seaside. All those offshore business. Na Port Harcourt, na scatter that, all those kidnapping business. In those days for this town, if you dey like Lagos, you see Oyibo people full inside like one small bus. Oh, they happy. Oh my goodness. Tourists, look at tourists, tourists. You go Abuja, you see Oyibo for bus. You are a tourist. That time, if you just see Oyibo people for bus inside Port Harcourt, dey drive bus, you see everybody, "Oh my God. Oh boy, see money, see money." No say kidnapping wan happen. I remember the time wey we come this town. Only we kidnap Oyibo. We dey wait for oil company to come pay ransom. Na we dey call everybody o. Prom, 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 Chevron. Una Oyibo dey lost? Chevron say, "Our Oyibo no dey lost." Ah, what kind of stupid Oyibo is this? Now we call Shell. Prom, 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 Shell. Una Oyibo dey lost? Shell say, "All our Oyibos are intact." What kind of Oyibo is this? Now we go meet Oyibo. "Oyibo, what kind of Oyibo are you? We be calling everybody. Nobody's coming to claim me. What kind of Oyibo are you?" Oyibo turn face us. "That's exactly what I've been trying to explain to you people. My name is Ben Murray Bruce." We kidnapped our own brother. That time dem dey kidnap for this area. Dem come make the business, scatter the business. You know, when you kidnap all those Americans, you dey make money that time until government change everything. Even Evans sef change everything. That time, when you kidnap Indian people, Jesus Christ, Indians, no try am. Go kidnap Indian, think say you kidnap Oyibo. When you kidnap, you dey call them pra, pra, pra. Na dem dey call you back, "Mister Kidnapper, kidnap one, get two free." Dem no get time for rubbish. It's so good to see you, man. Yeah, you've been colonized. Yeah. You don get green passport. You don give am our passport. Small project fail wey we send you go, na Oyibo you go carry come. All right. Una do well when una dey come out, oh boy. The thing full reach end o. Oh boy, make I begin count this money. Ah, una do well, una do well. I mean, Nigeria is 57. We love our country. Show some love. Put your hands together for Nigeria. E no get how the matter be, e go better, e go better. Put your hands together for Nigeria if you wan make e better. We don try, we don try. Even though una feel say things dem no dey represent una well, or things no dey go well, things go better. Things go better. Things go better. Make all those yellow girls dem sit down, na dem dey distract me. Things go better. Things go better. Auntie, please sit down. Sit down. Things go better. I cover myself with the blood of my wife. Things go better. Things, as I dey talk now, the man dem wey dey branch the table, na now he wan claim say na me be the owner. Come dey smile. Dey smile. Don't worry. Tonight, the alert wey you go get na negative. You know say all these our Nigerian artists, I realize some of them no dey do research. If they do research, they go know wetin make the other artists dem dey blow. Very simple. E get one beat wey dey all this song now. I don't know whether una don notice. One peculiar beat, very innocent beat. You must hear pom pom. Una dey notice? Pom pom. Any song wey carry pom pom dey blow. Una think say I lie? DJ, you get all those song wey get pom pom? Play, wait, wait. Play Run Town. Una dey hear am? Oya. Pause, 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 pause. This song blow abi no blow? E blow abi no blow? Davido, Omo Babalowo, as he just notice say kpongpo dey work, now he enter kpongpo business. Make una listen to this Davido song. Play, play. If I tell you say I love you, oh. Pause, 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 pause. Una notice am or not? E blow abi e no blow? Oh boy, even Tekno say, eh, all these boys, na them una carry pass. Tekno enter the business. Play, play Tekno. I say, Monica, no be today. Pause, pause. E dey abi e no dey? E blow abi e no blow? So why all these people never get sense to know? Even Davido, as he say the first one, the first kpongpo work, he invest in kpongpo again. Play the other kpongpo. Money follow you, banana follow you. Boss, wetin the bunch dey wait? Why can't you know that kpongpo is the in thing? Even 2Baba, 2Baba, he just look say these children, na kpongpo dey work o, na kpongpo dey work o. You know wetin he do? As old man, he change him kpongpo small, but he do him own. Play, play, play. I wanna craze, I wanna bubble you for me. Pause, pause. E blow, abi e no blow? Kpongpo is the in thing. Call their numbers now. Call all of them. Somebody should call Ice Prince right now. Ice Prince, go and kpongpo, kpongpo. Somebody should call. If you have their numbers, call them now. Kpongpo is the secret. Abeg, una clap for me. Oh my, e get one that song. E get one that crazy song. I don't know. See, na for Ghana. Crazy song. Oh boy, in short, anytime this song dey play, play, play. La Place Museum. Remission. Kɔkɔ. Wobɛtebe. Wankwana, wankwana, wankwana. Wankwana, wankwana, wankwana. Wobɛtebe. Wankwana, wankwana, wankwana. Wankwana, wankwana, wankwana. Wobɛtebe. Wankwana, wankwana, wankwana. Boss, boss. Oh boy, see person, papa. See person, papa. See also. At my age, one corner, one corner, one corner. Make dem no make that one rain for Nigeria. E no go work. Ah, ah. Oh boy, e get one that guy wey him song just come blow too. I don't know. We get one Chris, one mad idiot from America, Nigerian boy. Play, oh, play, oh, play. Only one. When I take a step, you hear bang. I take another step, you hear da-da-dang. I take a third step, you hear bang, da-da-dang. I'm not regular, I come through like bang, da-da-dang. Everything like da-da-dang, smash through like bang, da-da-dang, da-da-dang, da-da-dang. I come through like bros, bros, bros. Your father better than them. This one sef, you don dey blow with madness o. This idiot open eye, say, "See, I want to unfollow Davido." Only one come back say he don follow Davido back. Davido no even know him papa. Ah, e get one guy. This guy don sing, sing, sing. Sometimes if you sing anyhow, you dey make things dey happen. If you sing anyhow, you just, things happen in your life. One guy don sing, sing, rap, rap, rap tire. Until this guy decide say no, he wan go studio sing anyhow. He don dey blow. Everybody dey dance for club now. Play, play. Yo, boom. The thing goes grrrr. Skitty, keep, and the boom, boom, grrrr, boom, boom. Skia, do, do, ku, ku, do, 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 boom, boom. You don't know. I tell a man. Bros, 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 bros. Oh boy. Oh boy, different thing dey happen now. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Oh boy, that guy perform and the speech wey go full the mic. Boom, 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 boom. All right, guys, you're watching the AYTV YouTube channel. I just hope you're enjoying the videos. Please don't forget to subscribe. Subscribe to the AYTV channel on YouTube and Facebook. Follow us on Twitter and Instagram at AY Comedian.